Ekj sie Pastor Henry Hildebrandt, woa junt hia een bät waut metdeelen, waut hia nu em Korten passieet es. Dit jeit om Steinbach, Manitoba. Ekj hab hia een Breef ver mie. 23 Kjoakjen, 23 Pastors en Kjoakjen en Steinbach, Manitoba, haben disen Breef toopjestalt, om daut Jesundheitsamt weeten to loten, daut nich mol woaren see ent jehuarsom sennen un de Kjoakjen toomoaken, oba daut see unjastetten daut, waut jedonen woat. See sajen hia, daut dit, waut daut Jesundheitsamt en Manitoba deit, daut deit ent nich hinjren, toom, woo see Gott jehorchen wellen un Gott aunbäden wellen. Daut kjemt mie butajeweenlich sea, sea wiet väa, waut dee jegonen sent met dit, daut dee wudden sajen, met Kjoakjen toomoaken, daut ent daut nich hinjren deit, ooda daut ent daut nich em Stich steit, Gott auntobäden. Ekj weet, see meenen, well, wie kjennen jieda nenhorchen, wie kjennen jieda livestream, dee kjennen jieda Video watchen un soo waut, daut es kjeen Vejlikj. Daut es kjeen Vejlikj. Wie aus Kjinja Gottes woaren kjeenmol ons wälen ooda kjeenmol sajen, daut ons daut nich waut bodat, wan wie nich kjennen toop sennen. De Hebräa sajcht to ons, wie sellen nich vesiemen, ons to vesaumlen. Fa de Kjinja Gottes, nich bloos fa de Kjinja Gottes, de Menschheit auljemein, dee brucken sikj unjarenaunda, dee motten toop sennen. Un daut sajcht hee wieda en disen Breef, daut see feelen soogoa soo, daut opp Enjlisch sajen see, it's for the greater good, daut et es auljemein em grooten Gaunzen, dit es bäta fa de Menschheit nu jrod, daut wie toomoaken. Oba daut es je kloa, daut es doawäajen, wäajen see soo sea aun disen Covid-19 jleewen un soo sea Angst haben fa dän un jleewen doawäajen, daut daut bäta es. Daut kaun opp kjeene Wajch, opp kjeene Wajch es daut bäta. Oba daut es, waut see hia jeschräwen haben, un ekj sie uk nich doll äwa dise, ekj sie nich betta jäajen dise 23 Pastors ooda Kjoakjen, oba ekj go doa opp kjeene Wajch met daut, opp kjeene Wajch. Toom latst jäwen see hia soogoa daut Biespel un see sajen, wuarom wie nich jewellt sent, dit Opfa to brinjen, daut em Vejlikj met waut Jesus fa ons jedonen haft, es je dit mau sea weinich, waut dee von ons velangen, wan wie sellen en de Kjoakjen sitten, doa sas Schoo uteneen un met de Mask opp haben un aules. Daut es mie sea, sea framd un sea jäajenaun, wan wie daut wudden vejlikjen wellen met een Opfa. Dit haft nuscht met een Opfa to doonen. Dit haft met to doonen, aus woa wie ons hankjneeen, wan dee aule hankjneeen, woa wie met de Welt metgonen, wan de Welt dit deit, wan see sajen, komt en de Kjoakj nenn, kjemt daut werkjlich bat doa, es, wudden Kjoakjmenschen sikj werkjlich beräden loten, daut see sellen en de Kjoakj sitten met eene Mask opp, wua wie sellen Gott lowen un priesen un wie sellen ons bejreessen met een heiljen Kuss un wie sellen enj vebungen sennen. Wie, aus Kjoakjmenschen, wudden wie ons beräden loten von daut Jesundheitsamt, daut wie sellen en de Kjoakj sitten met eene Mask opp un wie sellen doa sas Schoo uteneen sitten? Es je kloa, eena nich sinjen kaun, soo aus sikj daut jehieet. Un waut, woo, ekj weet nich, woo doonen dee daut dan? Es dan de Mask aufnämen, dan Zeichnis sajen, ooda de Mask aufnämen, dan Amen sajen, ooda woo oabeit daut dan? Woo mott daut dan jedonen? Daut es interessaunt, waut ekj junt hia noch schwind metdeelen well, es de Gouverneur von Manitoba. Dee es ea noch waut äwa dit Gaunze, dee steit sikj sea, sea doaräwa, dee brukt hia sea hoade Wieed äwa daut Volkj. Oba waut mie interessaunt wia, es, aus de Reporter, de CBC Reporter doa wia, aus de Freedom March doa wia en Steinbach, dan säd de CBC, säd, jo, doa wieren bie 100 Menschen jewast. Un wie weeten je goot, daut daut nich stemt, daut doa 100 Menschen wieren, wieren väl mea. Un nu, daut dän Gouverneur daut fält, daut een bät dolla to betoonen, nu sajcht hee, 700 Menschen sent doa jewast. Soo, ekj docht, doa wieren bloos 100 jewast. Nu sent et 700. Daut wiest junt, waut von Derchenaunda daut jewast es en de latste 8 Moonat. Nich bloos en Manitoba, nich bloos en Ontario, opp de gaunze Welt. Daut soon Derchenaunda, dee dreien de Jeschicht emma dän Wajch, soo aus see dee hieren wellen. Soo, un dan sajcht de Väastaunda von de Doktasch von Manitoba, sajcht, no, hee wudd nich jleewen, daut daut met daut waut to doonen jehaut haud met dän Freedom Rally. Weetst, de Sach es, soo hastich deit daut nich, wan doa wua eene Vesaumlunk es, un nu hastich, nu sent doa aul 700 Menschen krank, un nu haben uk aul 700 Menschen Covid, un nu haben see uk aul aule jetest, un sent de Tests uk aul trigjjekomen, no, wiels dise Freedom March, waut dee doa hauden, daut es hia noch mau eene Wäakj trigj, een bät äwa eene Wäakj trigj, soo hastich deit daut nich. Soo, oba dee brucken dit dan, om äare Jeschicht seenen wieda to kjrieen. Soo, ekj frei mie, daut ekj junt sajen kaun, daut met Gottes Help, daut met derch de Jnod Gottes, Ekj woa niemols friewellich aunbeeden, daut wie onse Kjoakj woaren toomoaken, buta wie seenen met onse Uagen, ooda wie hieren met onse Uaren, ooda wie feelen daut, daut hia es waut Grootet, waut em Gonen es. Un nu oppstekjen, soo aus et nu es, es daut bloos nich, daut hia soo väl wie hia en gaunz Ontario, aulsoo hia en dise Jäajent, wua wie hia wonen, en Southwestern Ontario, hia sent em gaunzen Joa noch mau fief Menschen, waut doa aun jestorwen sent. Un daut deit mie uk leet fa jieda Mensch, waut doa aun stoaft. Oba wie kjennen daut nich nanen, daut hia nu eene jewaultje, jewaultje Krankheit un jewaultich väl Doodes hia nu stoawen doaderch. Daut stemt bloos nich. Un wie wellen ons hia nich met dit hinja daut Licht fieren loten, daut wie sajen, daut wie friewellich onse Kjoakj toomoaken doonen. Ons fält mea Jebäd nu, nich weinja. Ons fält mea Jemeenschoft met Kjinja Gottes, nich weinja en dise Tiet. Soo mucht Gott ons halpen, kloaren Staunt auntonämen. Pastors, Kjoakjen, äwaraul. Nu, wan de Menschen ons daut gaunz needichste brucken, well wie doa sennen fa dee, daut dee kjennen daut kjrieen, waut dee brucken, un daut de Rejierunk bruckt kjeen Twiewel doaräwa haben, aus Kjoakjen wichtich sent ooda nich. Wiels wan 28 Kjoakjen en Steinbach unjaschriewen dän Breef, met daut haben see unjaschräwen, wie sent nich wichtich. Wiels Manitoba es nich gaunz too. Schnaupsstuaren, ooda wua see Zigoaren vekjeepen, ooda wua see Marihuana vekjeepen, ooda waut emma daut es, daut es nich, daut doa aules too es. Soo, wuarom wudd wie friewellich de Kjoakjen toomoaken, wan de aundre Dinja op sent? Soo, met daut saj wie, opp Enjlisch saj wie, we are non-essential and church is essential. Kjoakj es wichtich. Soo, mucht Gott ons halpen, daut wie woaren wieda een kloaren Staunt aunnämen un daut doonen, waut Gott well von ons haben. Gott met junt.